Di meso. Awor Kenzo na mi kuminsá. Kenzo ta un guy di Aruba, Sea, correcto. bibando na Boneiru. Correcto. Konta mi mas di mas di Kenzo. Kon Kenzo lanta ki e muziek, kon e lanta muziek, e muziek kon el a drenta den Kenzo hier? Awel, manera bo mes ta bisa, Kenzo ta un guy Rubiano, dus nasé na Aruba, bibá na Aruba. To ku mi djes, no, no ta gana kaba. Ku mi seis aña bai ariba semper semper mi ta mi ta tin algu ku muzik e men di mi no tabata sa ku mi por skibi muzik nada pero semper mi mira un videoclip of mi mira un hende mi ta sinta gewoon basila riba e koi bo sa mi welanan ta keda manera ey buska koi hasi kiki yo pero den mi mes ta e koi ta mi koi hasi bo sinta wak videoclip sinta mira artista. Anto semper m'a keda persiguí e koi des e sintimentu. Mi no ta tin e e vishon pero e sintimentu si, bo komo ne? Souiso. Anto e ora ei m'a keda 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 bai. Anto despues mi tin dos primu di mi tambe ku ta traha muzik. Anto bra mi ta kòrda bon bon esei tabata na mi wela tambe pa traha e kas. Gewoon sinta asina aki na na òmnan di no sa bo skibi muzik sinta basilá ku nan. Despues ba m'a bai purba anto e koi a bai gewoon. Bo sa kon mi splika bo? Hende siña bo kore bais? Guys. Pero tin un hende ku yega ma yega subi e bais ei sin un hende siña mi. Bo kon ke mi di ma kon ante nan a kuminsá sigui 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 anto te ainda mi ta sigui riba e koi paso mi tin mi meta bo kon ne. No, mi ta komprende bo, mi ta komprende bo. Tremendo hòmber. Awor den e kaso aki, den e kaso aki Kenzio a lanta. Ki men ke muziek den bo kurpa kaba den bo bisa esaki ta loke bo ta feel esaki te. Sea korekto. Di me mi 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 mama tambe ta kantante des e ta kanta den banda. Men den familia biendo. Sea eigenlijk. Den blòt. Den blòt e ta den blòt e ta porque men di mi oma tambe ta toka dune un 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 instrumento toke pa bo. Mi mama un kantika ta kant'e pa bo. Dus e nan malan mi ta kere djena e kos ta bin tambe bo komo ne. No souiso souiso souiso. Awor Kenzio. Ba cuminsa, ba cuminsa graba bo canticanan, cuanto tempo bo tin den e den e music industry? E industry mes pa mi bisa bo na mi bai wak bon mi ta kere kere foi 2000 2017 2016 hoor. Basta bon dok. Sea sea basta bon. Ke men di kin dos aña nei bo tin dies aña den esaki caba. Sea wa, korekto. I i na na Boneiru kon kon ora bo yega na pasobra mi sa ku na Boneiru e e bo a pone sigui e publiko ta reservá pasobra bo a pone sigui Boneiru no ta grandi No. pero ora bo lòs bo kantika souiso den skina pa skina un ta bisa otro ey skucha ku aki Sea korekto kon kon e korekto. feeling a bai ora bo ta yebou no? Mi no ta gaña bo e tabata un surprise pa mi pasobra di mi ora mi a yega yu hende konosé mi bo komo ne anto bra. M'a saka un, no, m'a konosé un primu di mi abounan, e di ku mi e tambe ta traha muzik eseinan. Mi di ku ne, wèl, bo konosé hende ku studio ku eseinan? E di ku mi si, nos a bai, nos a graba e mi promé track ku m'a graba ei abou ta e yama Mas Strong ku Ayera. Mi ta Kon a kòrda, bai? el a bai bon, wèl, mi ta gaña bo, nos a bai studio graba, saka e track. E reaccion tabata un surprise pa mi pasobra di mi atrobe yu hende no conoce mi anto pa e e reaccion cu e cantica a haña anto anto ami tambe ora cu mi pasa to bay riba caya mi bisa ey abo di guy cu ta rap kiko yo cua bo sa como e atencion e ta un surprise pa mi bo bo mane anto esey mi ta haña mi ta agradeci tambe cu el a cay den bon tera Dios mi a cay den bon tera bo ta como mane na Boneiru anto. No pero tremendo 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 Kenzie den e caso aki tambe. Bo ta un gai, kuantu aña bo tin awoki? Awoki mi tin bintiseis. E mati ta basta de ke mi yong yong anto bo kuminsá aki pichon. Sea, pichon, pichon di bèrdat, di bèrdat. E kaso aki nos tin ku manda bo, nos tin ku manda bo tambe sigur palabra di props pa bo sobra bo a believe den bo kos, bo ta believe den bo kos. Ademas esei nos tur sa ku Boneiru ta e ta lugá, ami ta bisa flat, mi ta bisa boso no flat, pasobra mi a bai hopi biaha i bo alter lugá ei tambe sigur. So Boneiru ta un lugá ku. E ta chikito pero ora di ambiente ta dushi. Ora di ambiente ta dushi. Kimen bo papia kiko ta di Boneiru ta chikito pero ora ku tin ambiente ta dushi ruman. Bo laga sigur sigur. No sigur sigur. Di kon regatanan ki fiesta dushi wa. Oh souiso. Es ke manda saludo di bia pa Mix Master Polly tambe den sintonia ku nos tambe. Saludo tambe pa Ritmo den Casa aki siguro. Mix Master Polly. By the way den kaso aki Kenzie pa awor aki binti 26 no. Ban pone esaki aki. Prome ku e bin 2026, mi ke mi ke puntra bo algu. Bo a sinti bo den bo karera artístiko mes ku ta txeu un rato ku bo a sinti bo bo ta purba push pero tòg. Mane bo ta sinti ku tòg hende ta wanta bo? Bisa bo eerlijk, si wa. Anto mi ta kere no ta ami so ta sinti e koe, ta algo ku tur upcoming artist ta sinti e koe. Bo ta gou mane? Pero mi no a laga esei desmotivá mi, strobá mi, nada nada. Ke mi di, mi ta yega serka hende, nan ta skuch'é, pero despues e momento ku bo t'ei, nan nan tin un bon reaction, bo gou mane? Pero e ta keda t'ei nana, bo ta gou mane? Anto esei. Tabata mane un tiki mane, bo sa mane bo dice e don. Bo como mane hende ta scuché pero despues ma ami ta keda persevera mi ruman. Mi no ta laga nada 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 stop mi wak. Ami asina asina mi ta wak. By the way, Kenzo mester a binse cu mi, nos mester a papia di october caba no. Ki mi hende nos a haya accident, nos a pasa den un cos kinan cu a stroba pero mi a bisa Kenzo trankilo, mi ta bisa tur cos bon. Ta bin na su tempo, bo como ne? 20 26 ta bai ta grandi. Contame di, contame di 20 26, Kenzo. Contame di esaki. Kiko ta locual cu ta bin di bo parti? Wel, 20 26, ya mi tin mi conan di set caba. Ke men di, wak, mi muziek nan ta graba caba, e clip nan ta bezig. Ke men di otro aña sigur, 20 26, shoot so mi ta bay keda shoot. Sende. Ke men di shoot so mi ta bay keda shoot e track nan. Anto pa nos keda pa nos keda riba e kaminda pa nos yega unda nos tin ku yega. Souiso no. Sigur sigur to be on top you never have to stop. Sei te ruman. Sei te. Asina mi. Abo Kenzie pa tur e upcomings nan pa tur esnan ku no a kuminsá ainda ku ta pensa e kuminsá ta bisa bo sa mi ke kanta mi ke drenta den musiko kiko bo ta duna nan di advice? Djis kuminsá tira e promé stap. Esei, esei, e promé stap ta nos mes tin ku hasi. Yun hende no ta bai, manera bo splika awor, yun hende no, si bo kai yun hende no ta bai lanta bo, ta bo mes tin ku lanta bo mes. Ke men di, e promé stap ta kere den bo mes, a tira e promé stap. Esei ta. Esei ta tur Ke kos. men di djis bai p'e, no tene miedu. Souiso miedu nos tur tin den nos kurpa, bèrgwensa nos tur tin den nos kurpa, pero traha kuné. No laga e traha ku bo. Amen. Amen mi brother. Tremendo. E cantica aki, contame di cantica aki. Cantica. Esey ta un track cu mi a grabele basta rato, basta rato pasa ahí. Mi por bisa bo sigur sigur un seis luna pasa ni. Mi tin e track ahí warda. Clip tambe ta cla caba, pero manera bo ta bisa tur cos tin su momento. Juist. Ta con manera? Ta djis yega saca no. No, bo tin cu. Ku pe File, bo konan di ku tambe, file. bo di ku file, anto bra otro aña nos ta bin, mi ta bin move asina y bo sa to, Eso, mendi. sowieso. Ke ben tremendo, nos ke men sta, nos tin e primicia anto. Correcto, aki nan te prome, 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 abo te prome, prome hende ku tin e track aki pa lo hasi pa tur hende tende. Doshi, hombre, e cantica yama? Adicto. Adicto! Sa ki un love song, no ta gai di masha love song, pero nos ta hinka nos kurpa, bo sa bo bin ku un beat bo triba dje ku ta. Po crioyo trap nostálgico. Sowieso mi ruman, sowieso. Dushi hombre. Mi duna momentario, mi sa sintonia cu nos. Aki ta Kenzio, Adicto. Mi duna otra vez Siguro FM. Dale aquí, dale aquí, dale aquí. Escuché, escuché. 98.9 awe. E ultimo dia di aña 2025. Dale aki, dale aki. mantene trankilo. Ta p'esei mi no por sin bo ku bo tur kos ta pasivo. Baby, bo ta mi droga dushi, na bo mi ta adikto. Mi por dura un ora sin bo. Manera sativa, bo ta mantene trankilo. Ta p'esei mi no por sin bo ku bo tur kos ta pasivo. Ey, ooh, la, la. Mi gusta wak e den bikini, paso e tin un body bon sende. Ooh, la, la. Ante con a ke ta bisti, ta brua tu mi cabes. Dushi bo tine, bon bala bo tin. Yen koe cara bo body ta mata e ta na mi gana. Di toca bo curpi, kitari na boom serenata ariba mi cama. Hombo dushi un bendicion bo ta, bo ta un di e deseonan cu mi a desea. Bandi bo no tin pa kompará. Bo ta stabil i rilanto bon ta ken ku ta. Bo ta mi droga dushi na bo mi ta adikto. Mi por dura Durante bo sena mas aki, oh, sin bo. tremendo. Sativa bo ta mantené trankilo ta p'esei mi no por. Kenzo, mi ke a desea bo tur kos bon pa bo i bo famia i sigur pa bo karera tambe souiso. I tur kantiga ku bo los manera bo tene kla djis laga mi sa nos ta hopi nos ta mas serka bo bo tin mi number. I ban sigui padilanti. I keep it up. Paso e kantiga adicto kita habri aña ku tur hende pero adicto na e kantiga. Bo Adicto na dje. Bo pone ke men. Hopi great mes. Bo palabra pa Aruba completo i tur bo famia tambe sigur. No wel. Un bia mas danki na abo pa tin mi den bo programa. Anto bra pa tur esnan ku ta skuchando. Otro 2026 un aña nobo ke men di bai pa tur loke ku bo buta riba bo meta ke men di no duda bai all in. All gas no brake. Anto ya pa mi famia danki pa e support ku boso ta na mi semper, love di kurason. Anto bra spera mas di mi, boso sa di mi semper mi ta keda bai, mi no tin limite di stop ke mi di sigui mi ta sigui bai. Anto bra ya danki un biaha mas pa tin mi den bo programa mi ruman. Oh, bo bisa un ko bon si, all gas no brakes. Yes. Asi mi kora, asi mi kora Jacob Fatu, WWE. Yarmin! Dead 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 bo tin de. Ah bo, mi ta bisa abo tremendo, tremendo. Bo ta bo ta mester wak WWE? Rato rato rato. Rato rato. Rato rato dal me SmackDown of Monday Night Raw. Bo sa to ke men. Sowieso. Bo ta bo ta como ta bisa? Bo sa como bai WrestleMania? Oh, bo. Serio man. Nos a bai, nos a bai mas ku cuatro biaha nos a bai WrestleMania ruman. Bon si, bon si, bon E koi ta un otro mundo ruman. Ta otro di berdad ke mi di wa, e koi Mi ta tambe. pensando awo entre mundial of bai Las Vegas e dos WrestleMania nan pasobra e ultimo WrestleMania ku ta bai tin ki The legend The ku Rock, legend, legend ku legend. Stone Cold Steve Bon. Austin, ah? Mi ta laatste biaha tambe ku ta wana ke mi di bo tin bo tin un choice Sí, fervelo. sí, sí, fervelo, man, fervelo, fervelo. I bo tin futbol tambe, pa kua team bo ta? Ay no, sowieso Caribe, Caribe mi ta ke bendi. E Kòrsou bo ta bai bendo? Kòrsou ke bendi. Ya. Pero ta du duro si, ruman. Pasa loke pasa, pero ta cheki bano mi ta, mi ta support mi hende nan ke bendi. Sa ba. Pero si Kòrsou no ta ta den, kua ta ta bo team mehor di futbol? Bisa bo eerlijk, antes mi tabata Hulanda. Antes. Sea ke bendi. Pero awor ke nan kuma krese mi no ta worry masha ku futbol mi. No, no, no. No, awor ke ta muziek, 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 muziek. Seitero ruman, seitero ruman. No, pero sigur, sigur. Kenzio, bo mesa, all the best, keep it up. Y adicto na 2026 ruman. Sigur, sigur. Duro ruman. Sigur. Duro. Até aki pa otra vez si Cool FM, Kenzio den cas. Check it out. Otro esnan ku ke buska Kenzio riba Instagram, nan tin ku follow riba Instagram, kon nan ta haya bo? Nan ta yami riba Instagram bo skibi Kenzio, streepje bo Kenzio Man. Okay. Bo ta yami anto bai riba Facebook bo ta skibi Kenzio pero sin e e ke men di gewoon K N Z I O. Anto sea, e dia nan bo ta yami sigur sigur. One time. One time. Anto ya, sowieso mi awo ki nan a habri mi Facebook page, sorry, YouTube page tambe. Okay. Es mesun kanal. Okay. Sowieso bo ta haña mi muzik nan riba nan nan anto ya mi ker invita tur hende lora wak kon nan skucha kantika nan. Sa mi kantika nan no ta kantika kon ta bisa ku mal influensia tur ta bon influensia skucha e palabranan ami ta hende ku mi no ta bin ku djis e vibe so pero mi ta bin ku e mensahe tambe. Sowieso hermano, sowieso. Tele ki baba otra vez di Cool FM. Kenzio den studio di Cool FM ku DJ 101 aki. Tele ki. Ey, bo ta mi droga dushi na bo mi ta di mi por dura y un ora sin.